intinya hari ini khusus menyambut bulan Ramadan. Jadi minta ya sedikit-sedikit lah mengingatkan pulang apa-apa nang membatalkan puasa, nang makruh, nang wajib, nang sunat. Nah, itu mungkin banyak nang kadeket lagi. Jadi hari ini judulnya khusus bulan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Dalam kesempatan ini, berhubung dengan kita berada di bulan Ramadan, marilah kita mengingat-ingat kembali pelajaran-pelajaran bahari lagi sekolah, yaitu tentang kewajiban kita di bulan Ramadan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang berbunyi, Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang yang terdahulu agar kamu bertakwa. Nah, jadi kita di bulan Ramadan ini, Bapak Berdiai, diwajibkan berpuasa. Dan untuk mengingat-ingat masalah puasa ini sebenarnya banyak hal-hal yang perlu diketahui. Ada rukun syaratnya, ada nang sunah-sunah puasa, ada juga nang membatalkan puasa. Nah, mungkin hari ini kita khususan hal-hal yang membatalkan puasa, artinya untuk menjaga-jaga supaya puasa kita dalam sebulan ini dapat nilai sempurna dari Allah Subhanahu wa taala. Daripada yang membatalkan puasa itu ada 9. Jadi 9 buting ini nang kita ingatkan benarnya jangan sampai tak langgar. Dari nang 9 itu ulun bacakan dulu hanya karena kita jelaskan secara rinci. Pertama dahulu, menghindari makan dan minum dengan sengaja. Dengan sengajanya itu nang kita garis bawahi kena. Nang kedua, bersetubuh 2 laki bini. Apalagi nang kada laki bini, kada boleh bener berarti. Nah, bersetubuh itu sengaja kada sengaja. Jadi 2 karena kita jelaskan secara rinci. Ini 2 dah. Yang ketiga, muntah dengan sengaja. Muntah yang ketiga. Yang keempat, bahasa orang wahih ini maisap rokok atau berukok. Nah, itu nang keempat. Nang kelima, memasukkan benda ke dalam lubang yang ada di tubuh kita. Tapi kayaknya dijelaskan juga anehnya. Nang keenam, ini khusus bibinian. Nang keenam ini haid beranak lawan darah nipasnya. Nah, itu gawian bibinian lelakian kada ada kalau berarti. Nang ketujuh gawian lelakian. Nah, ini keluar mani. Nah, itu yang membatalkan juga. Yang ke-8 gila. Nang ke-9 murtad. Nah, murtad itu siapa namanya puasa. Ini kalau kena kita masuki nang pertama tadi. Jadi yang membatalkan puasa nang pertama makan dan minum nang di garis bawah itu dengan sengaja. Berarti amun kada sengaja, boleh aja. Mahir sepiring 2 piring habis nang biasanya pas puasa lah berniat sudah subuh. Nah, malam sudah berniat, ternyata kan ada sisa, lalu dihantup, tapi kada sengaja. Walaupun habis sepiring,
tinggal berokok aja nih. Diampuni oleh Allah aja. Nah, tak asal bujur-bujur kada ingat. Kayak apa? Mun pura-pura kada ingat. Nah, itu lain ulang. Itu Allah namanya karena Allah Maha melihat. Jangan pura-pura kalau selajur kada ingat. Nggih. Jadi yang pura-pura tuh berdia sengaja dihentang-hentangakan Oh, makanan, kada ingat. minuman tuh yang kada ingat. Bayi masuk ke rumah langsung minum. Nah, tapi yang niat kita ada kesengajaan tadi. Makanya makan minum yang membatalkan tuh yang sengaja, yang ada sengaja dimaafkan Tuhan. Nah, kayak apalagi Tuhan. Nah, apalagi nang kedua tadi bilang bersetubuh laki bini aja kada boleh batal, apalagi nang kada laki bini itu kada ada hukum yang sengaja kada sengaja. Nang sengaja makinnya betal, nang kada sengaja tetap baik betal juga. Kalau yang laki bini ada lah istilah kada sengaja guru. Misalnya kada sengaja jatah lupa pasti berencana. Mola kali kan. Ini kan melibatkan orang. Iya. Kalau kita makan nasi tadi melibatkan benda aja, dimaafkan Allah aja. Kalau ini melibatkan orang kedua ada lawanannya. Paling ada saling mengingatkan atau stop. Kita banyak aja. Nah. Jadi kan ada istilah kada sengaja atau sengaja kah? Masalah menggawe nah. Jadi kan masalah itu karena melibatkan, jadi seharusnya saling mengingatkan lah ya lo. Lalakian biasa aja, beheno asa kada ingat. Tapi nang saya kau mengingatkan. Ada kita puasa kayak itu ya. Nah, supaya jangan terjadi. Tapi misalnya sama kada ingat juga berdua. Sama kada ingat, menggawe ya tetap kada boleh juga tanya bahwasanya. Kenapa jadi batal? Karena ada nikmatnya, kayaknya merasakan nikmatnya. Nah, malam boleh aja. Yang kada boleh itu di siang aja dia. Ada hukumannya kayaknya yang ujar Rasulullah, yang paknya ada 3 hukuman bila orang bersetubuh di siang hari bulan Ramadan. Yang pertama membebaskan budak, bilanya ada bebasan budak, bari mudaknya nang muslim yang dibebaskan. Yang kedua 2 bulan puasa berturut-turut hukumannya. Jadi jadinya misalnya sebulan aja kami kada tahan. Nah, yalah. Nang sebulan tidak tahan dihukum 2 bulan berturut-turut. Sahabat. Akhirnya, nang ketiga memberi makan 60 orang miskin. 60 orang fakir miskin harus diberi makan. Ada nang membolehkan misalnya kada sampai orang itu ada yang 60 hari aja itu aja orang miskinnya. Oh, satu orang aja. Satu orang aja sampai 60 hari ada namanya menyicil lah anggap aja. Ada nang harus 60 ikung bujur sekaligus mencari. Nah, itu diajarkan oleh Allah. Jadi kemudian tadi 2 sudah yang membatalkan. Yang ketiga muntah disengaja. Amun kada sengaja kada bapak. Misalnya pian bahkan mobil datang di mana asa mau muntah. Nah, mungkin itu dianggap kada sengaja. Yang disengaja itu maksudnya kita kucek-kucek juga rakungan atau kita picik-picik sengaja juga di pun ini. Nah, artinya ada niat anak bebetal juga ya. Jadi alasan muntah lah, diganggu-gangguan. Ganggu juga. Nah, kemudian nangka 4 tadi beruko itu jangan jangan dihisap kukus saja. Nah, itu sebenarnya termasuk kayak dalam nang memasukkan benda. Cuma kan itu dikeluarkan pulang nih. Intinya nikmat juga. Ada rasa nikmat. Bahkan bano asa ada manis di. Nah, ada aja terasa. Jadi itu dimasukkan. Nang berikutnya memasukkan benda dalam lubang nang sudah ada. Itu nang sudah ada itu telinga, hidung, mulut, dubur, nah, atau dimasukkan di luang pengamihannya. Nah, itu artinya iseng-iseng aja atau kayak apa maunya batal juga. Misalnya mengorek telinga pakai kalau muka-mukanya aja kada. Nah, kalau yang dimasukkan yang sampai ke dalam itu misalnya kayak orang nang buan pesulap dah. Nah, jadi hati aja. Jadi bila sulap itu bila pas bulan puasa artinya jangan menggawe itu masukkan sini keluar sebelah sini aja, atau nang ular keluar di hidung masukkan di muntung. Nah, artinya juga masuk rongga tubuh memasukkan ke dalam
Kalau nang ngorek-ngorek Luarnya sendiri luar gatal-gatal. nggih kada gatal-gatal udah hidung sedikit kada. Nah, cuman nang benda dimasukkan. Ambe itu ada nang betakun waktu kuliah bahari kawanan suntikan jarum suntikan. Nah, kita kan disuntikan masuk banyu ya lah. Cuma itu kada masuk dalam lubang nang sudah ada. Jadi ada aja nang membolehkan kada apa-apa artinya besuntik diburi dicucuk orang masuk banyu ke dalam. Nah, itu kada nikmat juga lah. Suntik kan obat bang ya lah. Dan jadi pernah kawan tuh betakon kayak itu nah. Maka bendanya masuk ada di dalam. Cuman nah lain halnya lawan infus, tapi infus itu kan supaya memang ada nang supaya pengganti makan. Kanyang nah itu wallahu alam bisa betal kita karena ada efek anunya. Tujuan infusnya tuh untuk mengganti makanan. Kalau suntikan tuh hanya berobat. Nah, darurinya kayak itu. Kemudian kita lanjut nang ke-6. Nang ke-6 tadi gawian bibinian. Jadi itu pas puasa, pas bulan Ramadan tiba-tiba haid. Nah, itu harus bebatal. Itu artinya harus bebatal, bilanya kada bebatal haram hukumnya. Puasanya tuh haram. Jadi kayak apa cara bebatalnya? Makan aja niat batal gitu kan? Makan aja. Bila pokoknya keluar pada puasa intinya. Iya, keluar pada puasa. Bila kita tarusakan puasa, kita nang haram. Nah, batal. Nah, ada bedanya lawan makan deh. Jadi malah kita nang haram, jadi menggantinya setelah selesai haid tadi. Haidnya itu kan beberapa hari, seminggu. Nah, kemudian TS-nya tuh biasanya bibinian tuh subuh sudah TS itu kawa puasa. Nang pas kita bersahur maksudnya nah TS mandi kan. Nya ada nang pura-pura aku masih haid ya. Padahal sudah TS waktu nang bersahur tuh. Tapi nya kulir mandi. Nah, mandinya betang hari. Jadi aku belum mandi lagi jadi belum puasa. Nah, itu mengkorupsi kisahnya. Korupsi waktu. Nah, korupsi waktu. Artinya melarang sehari kada puasa. Ujarnya ada kayak itu bibinian. Nah, jadi bilanya sudah asa TS-nya nya juga merasakan dan Allah mengetahui. Nah, merasakan udah TS mandi lah kasih sahur puasa jangan diperlambat aku belum mandi lagi jadi kau aja udah puasa aja. Nah, itu salah itu. Nah, jadi MB itu berenak. Kan orang hamil kau aja benu ada jenong puasa tapi pas berenak keluar anaknya paksa tuh itu batal juga. Karena MB itu kada suci lagi tubuh nang bibinian nih karena ada darah nipas tadi pulang. Nah, darah nipas tuh lawas pada haid. Nah, misalnya hari pertama kayak ini tadi pas berenak cager sebulanannya 40 hari nih pas. Cuma 40 hari itu secara hukum. Bila darah itu keluar terus 40 hari lebih batasnya 40 tadi. Bila 40 hari lebih keluar aja darah itu dianjurkan segera berobat. Dan 40 hari itu mandi suci aja. Imbah mandi suci ternyata esok keluar pulang hendak puasa tadi. Puasa udah keluar pulang darahnya. Nah, itu urusan Allah aja lagi. Nya kita dibatasi 40 hari paling anunya. Artinya itu darah nang kada normal, darah penyakit biasanya. Oh, jadi selama 40 hari wajibnya kada puasa nih. Nggih. Mbak itu sudah bersuci, esok masih keluar itu bisa masih tanggung hukumnya. Ada yang menyambet artinya seandainya puasa juga, artinya boleh udah puasa bila lebih 40 hari. Boleh puasa misalnya keluar darahnya ada masih keluar, itu bebatal bang sudah ada kelihatan. Cuma puasanya boleh dah. Bolehnya sudah lebih masanya tuh 40 hari itu membeli biarkan keluar itu dianjurkan berperiksa juga kan karena itu bisa darah nipas, kada nipas lagi kayak gitu nah. Karena itu bisa darah penyakit atau tambahan ada luka-luka di dalam rahim. Nah, jadi beda tambah cuma mau nyata keluar anunya sudah darahnya dimaafkan Allah juga sudah. Nah, jadi kalau wahine ada seminggu berarti untuk berenak sudah bigas bibinian tuh wahine mungkin ada pengaruh obat-obat dari suster ya lah. Nah,
ada nang sudah tiis, ada juga Seminggu? inggih, ada juga nang udah tiis, ya nang udah seminggu setengah bulan dah. Oh, boleh, tapi lah puasa mereka sudah bujur bigas. Mandi tapi nya halunya. Nah, mandi lah. Tapi sudah nyata bener. Kada keluar lagi dari nipasnya. Iya, Nah, jangan tahu tuh ya Allah. Ya mungkin karena waktu operasi itu sudah dibeberesi orang di karuk-karuk kurang. Jadi kada seberapa Nah, lagi. kalau nang 40 hari itu nang udah nang alami nang kada di apa-apa orang. Artinya nang di kampung aja. Nah, lalu mah ambil 40 hari itu. Kalau nang orang di rumah sakit, dasar diberesi orang di rahim-rahimnya kan macam-macam orang. Ada pengaruh obat-obat juga supaya tiis darah ya ada juga. Nah, jadi mulai pindah berubah tergeser deh anunya nih menjadi 40 hari nipas tak. Nah, kemudian masuk nang ke berikutnya yaitu tadi gila. Gila ini termasuk nang mabuk. Amun mabuk teh lah jangan disebut puasa sekali bang mau mabuk. Nah nyata gila otaknya terganggu, stres. Nah, tang mamau ciri-cirinya ya lah mamau mahamuk orang gila nih. Nah, tapi cuma di sini ada nu kami ini nang pernah kejadian kada orang juga nggak menakan nih jadi dikisahkan lah. Ini mahamuk sampai memacam-macam ke kaca nih. Panggil dokter, dikira tadi ujar dokter inya nih obat, kami mengira inya nih kesurupan. Nah ini ada juga semalam dipanggil kada dokter nang obat tuh bang dokter dokter bubuhan jin. Nah jadi kami ini kan tahu kan cuma ujar nang mantri bujuran tuh teh ini kada kesurupan ini obat kada aja kami. Orangnya ini datang dari pesantren. Nah, jadi asa kada mungkin obat-obatan. Jadi dibawa ibadah tambah kalah nang tukang nang ahli jin-jin juga. Macam-macam disambut orang karasukan macam-macam disambut orang nih. Nah, nang ahli jin-jin teh. Jadi imbawa ini teh man 2 tahun ambenanya kesurupan dah. Maka ditangkap polisi orangnya. Kemana kan tadi tangkap polisi sekalinya kasusnya apa obat-obatan. Berarti jerbuhannya nang sama bujur mantri. Nah ambil itu hanya sadar kami BWI-nya atau bujur orang. Kada marga nang di anu orang halus di anu jin sekalinya ya lo cucu ini ya lo nek. Ini pas lulusan pesantren. Nah, digado di rumah nek. Nah, jadi seandainya pas puasa sudah kan bersahur udah pas tengah hari jam 2 terjadi mahamuk, kada ketangkapan. Ah, itu batal puasanya. Nah, jadi orang yang gila tadi batal puasanya walaupun nya kada dipadakan artinya kada di amun masalah amunnya gilanya belalawasan diampuni Tuhan aja juga pulang. Ada wajib lagi puasa ya. Gilanya belalawasan. Ada termasuk dalam nang wajib puasa nang rukun puasa. Sarah wajib kan rukun puasa harus dalam keadaan nang sadar mampu orangnya. Amun nang hamuk-hamuk itu kada mampu lagi. Nah nang terakhir murtad. Orang yang murtad berpindah agama atau berpindah. Ini murtad nih kan benar ada buahnya tuh kalau di dalam kitab tuh ada 2 ada nang ada murtad kelakuan aja. Ya dianggap orang syirik lah. Syirik kelakuan tuh ya nah. Hari ini kita meyakini misalnya benda itu harat. Nah, itu model murtad keyakinan juga ya syirik tadi ya lah. Kalau nang murtad nang dimaksud nang di dalam membatalkan puasa ini murtad nang istilah dasar pindah agama. Nah, pindah ke Kristen, pindah ke anu. Nah, atau nya kada meyakini Tuhan lagi, nah berarti pindah itu. Cuma kan orang ada nang musyrik nang halus tadi murtad nang halus. Apa bilanya syirik tuh ya kenal juga ada halusnya masalah syirik nek ya mempercayai benda mempercayai anu jin-jin nang roh nang kawam misalnya atau berdoa kata nah padahal ya berdoa tuh sebenarnya lah harus penghabisannya tuh
diserahkan lawan Allah. Artinya tawakal Allah. Jangan nang minta lawan misalnya jin si anu, hantu anu namun bento kami nah itu syirik dah. Jadi jangan minta bantuan lawan makhluk, tapi harus penghabisannya harus dikembalikan kepada Allah juga. Itu menjaga hati kita, Bang, supaya jangan syirik nang halus tadi, tagawi, apalagi bulan puasa. Nah itu mengurangi, kalau syirik halus tadi mengurangi pahalanya. Nah kalau nang murtad nang bujur tadi itu desa misalnya berikrar bujur-bujur pindah. Nah aku ampih aja mas Islam gara-gara lakiku mati. Ini lakinya orang Islamnya banyak lamun artis kayak tak. Nah pindah itu membatalkan puasa. Cuma pindahnya pas bulan puasa. Nah kalau nang syirik halus tadi mengurangi lah. Mengurangi pahalanya aja kada mano. Karena bahano kena sadar pulang akhirnya. Cuma halus-halus itu teh membingungkan juga karena syirik itu menyekutukan Tuhan tuh hal yang besar, Bang. Jadi ulun bina asa kada tapi anu gimana? Si nanggaran syirik itu ada ulamanya nang karas. Nah halus kanang ganal ke presiden. Tetap syirik. Tetap syirik hukumnya. Nah, jadi cuma kan itu kawah aja kita kembali bila kawah kita kembali artinya kepada Allah, orangnya sembahyang aja. Nah, tapi mungkin saat ini syirik itu mungkin kada diterima Allah. Apa-apa amalannya amun nyata-nyata berikrarnya kan kita masuk Islam ini ada 3 juga. Mau ucapakan dengan lisan ialah mengerjakan dengan perbuatan dan menetapkan dalam hati. Hanya 3 syaratnya. Kalau orang nang kada sesengaja tuh misalnya nang tak akui itu tadi mungkin perbuatannya sembahyang aja, ini mengakui aja puasa. Nah, model marga ketidaktahuannya aja kejahilan orang bari, kejahilannya aja karena ilmunya aja nya kada ada. Nah, jadi kada bujur-bujur. Iya. Ada bujur-bujur nang manuhanakan benar cuma marga kada tahu aja lalu tatuhanakan. Nah itu makanya tadi nang talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat, wajib menuntut ilmu bagi muslim laki-laki dan muslim perempuan. Jadi nengaran wajib itu harus menuntut terus saya kita dari halus sampai tuha. Nang sudah berilmu nah tetap aja juga kita tetap menuntut menjaga-jaga diri tadi supaya jangan sampai syirik apalagi murtad. Nah dengan perbuatannya ini sembahyang ke gereja yalah anunya hatinya nih dasar udah hendak berpindah, gawiannya sudah diikrarkannya pulang, nah itu murtad benar. Nah mungkin sampai di sini aja dulu masalah yang membatalkan puasa ada 9. Cuma lah dari ulama-ulama itu ada yang 8 aja karena ada yang digabung tadi. Ada yang 6 aja ulun membaca juga. Cuma digabung nang kayak bersetubuh tuh sama keluar mani. Cuma kan bedanya ya ada, Bang. Keluar mani itu bisa bahan dikocok-kocok aja. Kada harus bahas itu bulan. Kada harus, tapi ya bisa dikocok-kocok, bisa diulah, bisa tamimpi. Guring siang puasa tamimpi karena mantok sebelum guring menghayal dulu. Nonton dulu. Nah, jadi itu membatalkan juga. Tetap batal bila keluar, bila basah. Nah, mimpi asa didatangi siapa tuh? Mario Jawa. Iya. Nah, jadi mungkin sampai di situ saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi ini video awal Ramadan pemirsa saya sambil kita mengingat Johan. Nah, ulun seorang kan kada tapi ikan juga. Mau membaca bahan okuler jadi nyaman mendengarkan dicari di YouTube. Nah, ada Bapak Uji ya Allah. Aja pemirsa saya sampai di sini dulu pertemuan kita lawan Bapak Uji. Nah, jadi karena ini adalah awal Ramadan, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa bagi pian-pian yang melaksanakannya.
Iya. Kemudian berilaan dulu kita ya kalau biar belum hari raya berilaan dulu, mohon maaf lahir batin supaya nyaman berpuasa jajar. Ayo kita udahin Iya. dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.